Iki iku ana fasal suwiji. Yajibu wajib alaman ing atase wong waqaat kang tumiba minhu saking man apa riddatun murtad apa al-audu bali fauron kelawan agi-agi ilal islami maring Islam bin nutki kelawan ngucap bisyahadataini kelawan syahadat loro wal ikla'u lan bedol amma saking barang waqaat kang tumiba bihi sebab ma apa aridatu ridah utawa murtad wa yajibulan wajib alaihi ngatasi man apa annadamu getuni atau menyesali alama ing ngatasi barang saudara kang metu apa ma minhu saking man wal azmu lan nejo kukuh ala an la yauda ing ngatasi ento ora baleni sapa man limislihi maring padane mazkur minariddah wa qadau lan nekani utawa ngodoi wa qadau lan ngodoi barang fa innahu mongko sak temene man fa innahu kang tetep sak temene man minal wajibati saking pira-pira perkara kang wajib asyari kang bangsa syariat fitil kal muddati ing dalem mengkono-mengkono mangsa murtad fa in lam tatub mongko lamun ora tobat sapa man wajibat mongko wajib apa istitabatuhu nuprih taubat ing man walayuk balulan ora den tampa minhu saking man apa ilal islamu angin agama Islam awil qatlu utawa den pateni wayab talulan batal biha sebab riddah apa saumuhu posone man watayamumuhu lan tayamume man wanikahuhu lan nikaiman qabla dukhuli ing dalam sadurunge dukhul wakada lan iku kaya mengkono-mengkono dukhul ba'dahu ing dalam sakwise dukhul in lam yaud lamun ora baleni sapa man ilal islami maring Islam fil iddati ing dalam waktu iddah walayasihulan ora sah apa aqdun nikahi akad nikah wa tahrumulan haram apa zabihatuhu hewan beleane man walayarisulan ora bisa marisi sapa man walayurasulan ora kena den warisi sapa man walayusalla lan ora kena den salati sapa alaihiman walayuksalulan ora wajib den dusi sapa man walayukaffanulan ora wajib den kafani sapa man walayudfanu lan ora wajib den kubur sapa man wa maluhu utai bandane man iku faiun dadi bondo fe utawa bondo jarahan. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para ulama, para sesepuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Wabil khusus dumateng pengurus Mushola Darussalam beserta jajaranipun sedaya ingkang kula mulyakaken. Lan boten kesupen para bapak-bapak, ibu-ibu pengajian rutinan 2 minggu sekali ingkang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kula kali panjenengan patut ngetingalaken rasa syukur dumateng ngersani Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi dalu menika kula kali panjenengan tasih saged ngumpul di tempat yang insyaallah barokah niki dalam keadaan sehat wal afiat. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya, ngelanjutaken pengaosan kitab Sulam Taufik yang mana pada malam hari ini diwingi pun kula jelasaken sudah kita baca bahwasannya kemarin niku nerangaken tentang riddah, tentang murtad. Nah, murtad niku diwingi pun diterangaken enten 3, ada kategori murtad itu 3. Murtad i'tiqad, murtad kaul,
dan juga murtad hal. Ini pun kula terangaken dik wingi. Lah sekarang apabila orang itu sudah murtad, bagaimana cara supaya orang tersebut bisa kembali lagi kepada Islam? Bagaimana supaya orang tersebut bisa diaku lagi sebagai orang Islam? Nah, dan mriki dijelaskan bahwasanya yajibu alaman waqa'at min huridah al-audu fauran ilal Islam. Apabila orang itu sudah terlanjur murtad, kalau beri pemahaman malih nggih tentang masalah murtad niki pasti ini mangke ada pertanyaan. Kula singin nate melakukan apa yang sudah panjenengan terangkan. Intine seakan-akan murtad. Sampai sekarang kula niku mboten sadar lek niku murtad. Biasa kan ngoten. Lah terus niku yo nopo? Di dalam kitab fikih niku tidak ada hukum bagi orang yang tidak tahu. Jadi tiang niku lek mboten semerap mboten enten hukume. Bahasane niku dimakfu, dimaafkan karena tidak tahu. Memang tidak tahu. Kados ndek wingi geguyon kados ndek wingi niku kan pun kula jelasaken bahwasane bercanda yang menyebabkan orang itu murtad kan ada banyak bercandaan niku yang kadang kita itu enggak sadar. Kula kali panjenengan mboten sadar, moro refleks mengeluarkan sesuatu omongan yang menurut kita bercanda, biasa-biasa saja. Padahal omongan kita itu mengandung murtad. Lah niku lek saumpami jenengan ngeroso, lho aku dhisik tahu ngono iku. Lah terus iki aku ya apa? Aku pirang-pirang tahun gak tahu maca syahadat saumpamane, gak tahu maca syahadat, gak balik maneh nang Islam. Apa aku iki sik Islam? Lah tidak ada hukum bagi orang yang tidak tahu. Tidak ada hukum. Lah saniki lek saumpami jenengan pun semerap, tapi tasih diulangi perbuatan murtad itu masih diulangi. Bagaimana caranya untuk kembali ke Islam? Yang pertama, waqa'at min huridah al-audu farran ilal Islam. Maka panjenengan harus cepat-cepat balik ten agama Islam. Dengan cara apa? Binut kibisyahadatain. Panjenengan harus mengucapkan 2 kalimat syahadat. Niki. Harus membaca 2 kalimat syahadat. Ulama ada yang mengatakan ngeten, 2 kalimat syahadat niku tidak cukup dibaca dengan mulut saja. Tapi harus diiktikoti atau harus diyakinkan dengan hati. Jadi panjenengan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Niku ati panjenengan niku harus connect. Lek tirose bahasa komputer niku harus connect, harus nyambung dengan apa yang panjenengan ucapkan. Bukan berarti panjenengan mengucapkan di lisan saja, tapi hati ini panjenengan niki boten meyakini tentang apa yang panjenengan ucapkan. Jadi ketika panjenengan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, ati niki nggih dadi saksi. Ya Allah Gusti, kula bersaksi bahwasane tiada Tuhan selain Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan saya juga bersaksi bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad niku adalah utusane Gusti Allah. Niki harus hati lisan harus sama. Dengan seperti itu maka panjenengan sudah bisa dikatakan kembali lagi, sudah dikatakan kembali kepada Islam. Kemudian dilanjutkan di sini, wal ikla'u amma waqa'at bihi riddah wa yajibu alaihin nadam ala ma sadara minhu. Yang selanjutnya panjenengan harus mencabut apa yang sudah panjenengan lakukan sehingga menyebabkan panjenengan itu murtad. Saumpami panjenengan nyembah selain Allah, saumpami nyembah selain Allah, niku harus dicabut. Maksudnya dicabut bagaimana? Maksudnya dicabut panjenengan harus berjanji kepada diri panjenengan sendiri untuk tidak mengulangi lagi. Terus panjenengan harus cabut itu dengan istighfar. Jadi panjenengan niku janji, ya Allah Gusti kula janji, kula mboten kajengi ngelakoni niku malih. Setelah itu istighfar. Istighfar itu harus sungguh-sungguh. Kalau menurut ulama tasawuf mengatakan istighfar yang sungguh-sungguh itu harus disertai dengan penyesalan. Lah, tiang niku lek nyesel, benar-benar nyesel, biasanya tiang niku akan nangis. Akan meneteskan air mata. Lah disinilah letak air mata seseorang itu dikatakan mulia. Air mata yang mulia itu adalah air mata yang diteteskan ketika bertobat. Karena air mata yang diteteskan ketika bertobat itu bisa memadamkan api neraka.
Niki. Jadi benten, setiap air mata meskipun sama-sama menetes dari mata, niku benten. Ketika panjenengan nangisi nopo, ketika panjenengan nangis gara-gara tobat, itu adalah air mata yang mulia. Ngoten. Jadi ini apabila panjenengan sudah pernah melakukan, harus menyesali. Dan setelah menyesali, panjenengan harus janji kepada diri panjenengan bahwasanya aku gak katene ngulangi maneh. Tentang apa yang sudah saya perbuat. Harus memiliki seperti itu. Kemudian disertai dengan istighfar. Istighfar bersamaan dengan an-nadam. Nadam niku nopo? Nadam niku lek bahasa kita getun. Ya Allah Gusti kula getun nate nglakoni ngeten. Lah niki harus dilakukan ngeten niki. Ini untuk syarat kembali kepada Islam. Syarat kembali kepada Islam. Wal azmu ala an la ya'uda limisli. Dan panjenengan juga harus memiliki niatan untuk tidak kembali lagi kepada apa yang pernah panjenengan perbuat. Wis aku gak katene nglakoni ngono maneh sampane. Wal qada'u ma fa innahu minal wajibati syar'i. Nah niki sing susah niki. Panjenengan wajib ngodoi perkara sing wajib ketika panjenengan niku murtad. Niki sing repot. Lek sampami panjenengan murtad sakniki terus kemudian panjenengan maca syahadat mangke utawa benjing magrib kaitan maca syahadat, berarti panjenengan kedah ngodoi isya, kedah ngodoi subuh, duhur lan asar. Ngoten. Jadi selama panjenengan murtad harus dikodoi ibadah ini ku. Keranten ibadah itu yang murtad tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah yang murtad mboten diterima. Jadi harus dikodoi. Ngoten niku harus dikodoi. Niki yang dikodoi napa? Di sini dikatakan wa yubtalu biha shaum wa tayammumuhu wa nikahuhu qabla dukhuli wa kadza ba'dahu. In lam yaud ilal Islam. Dikatakan bahwasane semua amalan panjenengan iku gugur. Tidak diterima oleh Allah. Contoh seperti halnya amalan nikah. Nah niki berarti panjenengan lek murtad kedah akad malih. Nikahnya gagal, batal. Kedah akad malih. Ngoten. Terus kemudian poso panjenengan saumpami murtad. Sama nih benjing niki Ramadan. Panjenengan sakniki murtad. Benjing tasik poso tapi dereng maca syahadat. Sampai saulan poso. Mantun riyoyo panjenengan baru maca syahadat. Maka poso panjenengan kudu dikodoi. Harus dikodoi. Keranten panjenengan ngelakoni poso sing diwingi niku dalam keadaan murtad. Sedangkan ibadah yang murtad mboten diterima kalian Gusti Allah. Tayamum panjenengan nggih langsung seketika batal. Lek panjenengan tayamum. Niki mangke ten wingking enten keterangan tayamum. Mangke kula jelasaken di bab tayamum secara detail tentang tayamum. Niki biasanya tayamum niki digunakan dan dipahami, harus sangat dipahami bagi daerah yang jarang air atau tuyone niku kirang-kirang. Cukup dibuat minum dan cukup hanya dibuat meminumi hewan ternak. Biasanya ngoten. Ada air, cuman air niku cukup gawe minum keluarga dan juga buat minum hewan ternak. Apakah itu boleh dibuat wudu? Tidak boleh. Maka kula kali panjenengan dibolehkan untuk tayamum. Tayamum niku pakai debu, nggih pakai debu. Nah terus kemudian mangke tayamum niki lengkap, mangke penjelasannya kula jelasaken secara lengkap. Keranten tayamum niki juga mangke akan menjelaskan tentang ketika kondisi panjenengan di atas pesawat. Saumpami panjenengan numpak pesawat. Nah di dalam pesawat ini kan mboten enten tuyo. Tidak ada air. Bagaimana cara sampean sholat? Bagaimana cara panjenengan niku wudu? Sedangkan di sana nggak ada air. Nah itu bagaimana caranya? Mangke kula terangaken di bab tayamum mawon. Niki sekarang kan tasik dereng bab tayamum. Kemudian yang selanjutnya nikah niki wau sampun dijelaskan in lam yaud ilal Islam. Semua itu batal ketika panjenengan belum kembali kepada Islam. Fil iddati walayasihu akdun nikah. Saumpami ada orang murtad akad nikah niki mboten sah akate. Makanya biasa nih saat derenge akad niku kali Pak Mudin napa kali Pak Yai niku kan dikengken maca syahadat rumiyin kan ngoten nah. Supaya napa? Supaya akate niku sah. Niki supaya akate sah.
Niki enten cerita. Di dalam kitab niku enten salah setunggal tiyang niku mboten nate salat. Nggih mboten nate maca syahadat. Maca syahadat mek pindah ketika akad nikah. Wis dianggep wonge mlebes nemen ngoten pokoke. Intine wis pokoke nemen nakale. Wis gak tau salat belas babar pisan sampai sedo. Maca syahadatane mek maca syahadat niku pas akad nikah niku mawon. Akhirnya kali malaikat niku dicemplungaken ten neraka. Niki ten kitab niki kula nate maos ngoten ten kitab, dicemplungaken ten neraka. Gusti Kanjeng Nabi niku mboten trimo lek salah setunggali umat niku mlebet neraka. Dipadosi kalian Gusti Kanjeng Nabi ten neraka. Aina ummati. Terus Gusti Kanjeng Nabi, "Endi umatku? Aku gak rido lek ana salah sijine umatku iki ana di neraka." Akhirnya terus malaikat pun mboten enten Gusti. Umat panjenengan pun dintas daya ten swarga. Ten mriki pun mboten enten umat panjenengan. Jadi tirosi Gusti Kanjeng Nabi, "Oh enggak, aku sik mambu aromai umatku." Kaya aneh sih ana umatku di neraka ini. Akhirnya dipadosi. Enten tiang niku wau, iki umatku tirosi Gusti Kanjeng Nabi. Tirosi malaikat, niki sanes umat panjenengan Gusti. Wong niki mboten nate maca selawat ten panjenengan, mboten nate salat babar pisan, mboten nate maca syahadat. Mek mau syahadat sepindah ketika dhek kajenge akad nikah. Ngoten. Tirosi Gusti Kanjeng Nabi, meskipun maca syahadat sepisan di dalam seumur hidup, iki ya si umatku. Tirosi Gusti Kanjeng Nabi. Aku njaluk iki dintas tekan neraka. Lah niki sayangi Gusti Kanjeng Nabi dumateng para umati. Niki tentang membaca syahadat niki. Wa tahrimu dzabihatuhu wala yarithu wala yurathu wala yusolli alaihi wala yusalu wala yukafanu wala yudfanu wa maluhu fai'un. Tiang sing murtad niku lek saumpami nyembelih hewan belehane niku haram. Nggih, lek saumpami nyembelih hewan. Dadi saumpami enten tiang murtad. Mantun ngonten nyembelih ayam. Ayam ini mboten saged dimaem. Haram. Biasanya lek tiang niku ajenge nyembelih dianjurkan untuk membaca syahadat. Membaca syahadat dulu. Mau nyembelih napa mawon niku. Ini ki wingi kula meraktekaken santri-santri kula ajari cara menyembelih yang benar. Ngoten, menyembelih yang benar. Keranten kathah tiang niku sing tasik dereng saged untuk tata cara menyembelih yang benar. Nah, contohnya ngeten, contoh dalam menyembelih. Biasanya tiang niku nyembelih saumpami niki gulu ayam disembelih. Terus gorokane tasik dereng putus. Tasik dereng putus diangkat pedangin niku. Ditingali kok gorokane tasik dereng putus niki dibalikaken malih ngeten. Niki pun dadi bangkai. Dadi mboten angsal pisau atau pedang iki diangkat sakderenge gorokane iku putus. Sekali diangkat mboten angsal dibalikaken malih. Ngoten. Dadi sekali beleh bismillahi Allahu akbar disembelih nggih niku terus disembelih. Mboten angsal diangkat. Kalian ditingali gorokane pun putus no mboten. Lek pun putus baru diangkat. Ketika diangkat mboten angsal dibalikaken malih. Ngoten tata cara nyembelih niku ngoten. Kadang saniki sembrono disembelih ladenge mboten dicek riyin landhep no mboten moro-moro disembelih. Ketika disembelih ternyata sing putus kulit tok. Gorokane mboten putus diangkat. Mantun ngoten, durung putus dibaleni maneh. Niku haram punan. Mboten angsal ngoten niku. Harus menunggu ayam itu harus hidup lagi. Harus beberapa hari lagi disembelih. Seakan ayame malian mangke. Ngoten. Jadi sebelum nyembelih niku harus dicek pisau, pedang niku harus landhep. Mantun ngoten baru posisi nyembelih yang benar bagaimana, sunnah Nabi yang nyembelih yang benar bagaimana, baru bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim disembelih. Ngoten. Lah sembelihane tiyang sing murtad niki mboten saged dimaem daginge. Dianggap maitah, dianggap bangkai. Mboten saged dimaem niku. Kemudian tiyang sing murtad niku mboten angsal disolati. Lek sedo mboten angsal disolati. Juga wala yudfanu, wala yukafanu, wala yudfanu, mboten angsal dikafani. Nggih mboten angsal dikubur. Ngoten. Maksudnya mboten angsal mengikuti syariat Islam. Berarti harus mengikuti tata cara agama lain, ngoten lho maksudnya. Berarti bukan berarti lek tiyang niku murtad moro mayite digledakaken ngoten nggih mboten. Mboten ngoten. Maksudnya harus dikubur secara agama lain, tidak secara agama Islam. Keranten tiyang niki tidak diarani Islam, tidak dikatakan Islam, ngoten. Nah ini untuk orang yang murtad. Sedangkan orang tersebut juga tidak wajib untuk diberi warisan, juga tidak wajib untuk menerima warisan.
Niki untuk orang-orang yang murtad. Lah ini tata cara kembali untuk supaya tiang niku wau bisa kembali kepada Islam. Bisa kembali kepada Islam. Keranten Islam niku nggih gampang-gampang angel ngoten lho. Islam niku gampang-gampang angel. Niki keranten kados ngeten niki, kados napa masalah tentang apa yang dilakukan murtad, nggih, yang dilakukan murtad. Ini harus dilihat murtad itu seperti apa. Murtad seperti apa ngoten. Kemarin kan sudah saya jelaskan tentang definisi murtad itu seperti apa. Di wingi niki enten salah setunggale alumni pondok Telogowaru niku enten sing tanglet ngeten. Di wingi kan rame. Kula niku lek pun enten masalah ten sosmed niku ganggu ten WA kula. Pasti ganggu. Kata sing tanglet tentang hukum. Malih bahasane niku terganggu. Tapi nggih mboten napa selama kula niki tasik bermanfaat bagi orang lain nggih kula jawab. Lek tirose bahasa ulama ini ku bahasa kita tapi khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang paling baik itu adalah orang yang bermanfaat untuk orang lain. Selama saya bisa. Andai wingi ini kan rame ya tentang masalah nopo niku sesajen. Dewi kan rame tentang niku. Ten sosmed itu kan rame tentang niku. Lek kula niku memahami tentang masalah niku, masalah sesajen dek wingi niku. Kula mboten menghukumi sesajene. Karena lek sesajen niku pun kula terangaken dek wingi niku. Pun kula terangaken, mboten bahas tentang sesajene. Sesajene niku jelas lek sesajene untuk jin niku nggih haram. Nggih haram, dosa. Yang perlu dibahas menurut kula niku tentang tidak menghargai keyakinan orang lain. Niku sebenarnya yang perlu dibahas. Lah saumpami nggih, enten tiyang non muslim masuk ten musala kula kali panjenengan niki. Al-Qur'an kula kali panjenengan dideg-ideg, disepaki. Kira-kira kula kali panjenengan mangkel napa mboten? Kira-kira kula kali panjenengan iki wong iki njok dibeleh berarti. Kan pasti ini ngoten. Lah itu sebagai toleransi beragama. Sebenarnya kan ngoten nah. Dadi lek saumpami enten tiyang masang sesajen napa, nggih lakum dinukum waliyatin. Terserah dheke. Ngoten, terserah dheke kajenge masang sesajen, kajenge ya napa. Sing penting kula kali panjenengan mboten nyepaki sesajene. Ngoten. Lah lek nyepaki sesajene seakan-akan kula kali panjenengan niki tidak menghargai agama orang lain. Gusti Kanjeng Nabi tidak mengajari seperti itu. Gusti Kanjeng Nabi ketika mau perang Badar, Gusti Kanjeng Nabi nu pesen ten Sayyidina Bilal bin Rabah. Pesen ngeten ten Sayyidina Bilal, "Hei Bilal, sampean pimpin perang iku mak. Engko lek wis terjadi peperangan, ojo sampai sampean ngetoki wit sing gak ono gunane. Ojo sampean iku mateni wong wedok, ojo sampean mateni arek cilik, ojo sampean mateni wong tuwek, ojo sampean mateni wong sing wis berlindung di tempat ibadahe. Dadi lek wong berlindung di gereja, ojo sampean perangi." Niki terus Gusti Kanjeng Nabi. Ojo sampean hina apa yang sudah menjadi keyakinan mereka. Niki Gusti Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Jadi keyakinan mereka kita hargai. Meskipun mereka tidak sama dengan kita harus hargai. Di satu sisi ada jenderal perang namanya itu Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi niku nate naklukkan Palestina. Setelah perang salib yang terjadi berapa ratus tahun. Niku Salahuddin Al-Ayyubi setelah menaklukkan Palestina. Ten Palestina niku enten gereja, salib niku lugur. Kalian Salahuddin Al-Ayyubi salib niku dipendet, dibenahkan malih, diunggahkan malih dan tidak boleh diinjak-injak oleh orang lain. Jangan sampai salib niki diinjak. Kenapa? Karena ini dihormati di umat Nasrani. Segitunya Rasulullah mengajari kita. Meskipun mereka berbeda pendapat dengan kita nggak boleh menghakimi mereka, lebih-lebih kita tidak menghormati keyakinan mereka. Nah, itu yang disebut dengan toleransi beragama. Kalau seumpama mereka membuat sesajen atau bagaimana, ya terserah mereka, lakum dinukum waliyadin. Gitu, lakum dinukum waliyadin. Dan kita juga tidak boleh mengatakan bahwasanya sebab seperti ini murka Allah. Lalu saumpami sebab sesajen niku menyebabkan murka Allah. Nggih pasti ini Indonesia niki pun dimurka mulai singen keranten Indonesia tidak murni Islam. Ngoten lho. Jadi tidak boleh, seperti itu tidak boleh. Kalau masalah yang buat sesajen niku tiang Islam, nggih
Tingali riyen Islam sing yo napa? Islam itu kan kathah. Islam sing tenanan. Kadang Islam KTP, Islam kejawen. Lah kathah Islam niku. Islam sing seneng ngaji, Islam sing bener-bener dekat dengan ulama. Kathah Islam niku. Islam sing yo napa niku? Lek sawane niku Islam kejawen, nggih terserah. Lah Islam kejawen niku kadang nggih mboten salat. Kadang me cuma iling. Lek diresi Islam kejawen niku kan iling. Biasanya Islam kejawen niku dalile napa? Pedomane Islam kejawen niku as-sholatu li dzikrillah. Ngoten. Salat iku mek gur iling nang Gusti Allah. Biasanya ngoten, iling nang Gusti Allah. Tapi niku nggih salah. Eling tok nang Gusti Allah, mboten nglakoni salat nggih salah. Ngoten. Tapi kita harus hargai, tentang keyakinan niku hargai. Kalau memang kita mau ngajak mereka supaya ikut kepada kita, harus ajak bilayin, harus ajak dengan lemah lembut, tidak boleh dengan kekerasan. Tidak boleh dengan kasar. Ngoten. Itu yang diajari oleh ulama-ulama kita. Jadi ulama-ulama kita itu mainnya itu adalah main dengan lemah lembut. Niki para jamaah ingkang minulya, sesuai tentang apa yang sudah saya sampaikan pertemuan yang kemarin, keranten niki waktune tasik kirang sekitar 25 menitan nggih. Monggo singkat singit tanglet. Niki saya buka pertanyaan seperti halnya kemarin panjenengan nggih menyetujui untuk tanya jawab ngoten nggih. Monggo lek kajengi tanglet lek kula saged kula jawab, lek mboten saged mangke PR kagem kula. Insyaallah pertemuan yang akan datang akan saya jawab. Monggo kula aturaken. Yang mau bertanya monggo. Enten, monggo. Ya. Nggih, terima kasih. Ini ada pertanyaan tentang masalah arwah nggih. Arwah itu sebenarnya kalau di dalam kitab itu tidak ada arwah itu yang pulang sebenarnya. Jadi ketika arwah itu sudah dicabut oleh Gusti Allah, arwah itu akan ditaruh di paruh burung yang warnanya hijau dan burung tersebut ada di surga. Ada di pertamanan surga. Niku di dalam kitab diterangkan seperti itu. Tapi ulama kita, ulama terutama yang mengikuti alirane Wali Songo, niku biasanya menjelaskan bahwasannya saben malam Jumat niku arwah-arwah niku pulang. Maksudnya ya nopo? Ada dua pengertian di sana sebenarnya. Bukan berarti arwah mulih terus kemudian kita sambut, tidak seperti itu. Supaya kita itu eling bahwasannya kula kali panjenengan niki nggak ada keluarga sing pun sedo. Lah lek malam Jumat ae mbek sampean gak diwacakno Yasin saumpami terus kati ngenteni malam nopo? Lawang malam Jumat mawon mboten sempat saumpami. Malam Jumat mawon mboten sempat. Malam nopo sing kajenge diwacakaken Yasin kalian tahlil. Lah itu mengajari kita supaya kita itu enggak lali babar pisan ngoten lho maksudnya. Tidak lupa akan almarhum almarhumah sama sekali. Harus kita ingat senajano mek seminggu pisan. Intine ngoten. Lek samane wangsul mboten wangsul niku lek menurut dalam kitab ruh niku tidak bisa pulang ketika sudah dicabut oleh Allah, tidak pulang. Itu langsung ada di paruh burung yang hijau dan ada di pelataran surga. Niku lek di dalam kitab ngoten. Jadi intinya kula kali panjenengan itu harus mendoakan ahli kubur senajano niku hanya malam Jumat saja gitu loh. Karena malam Jumat, opo kok kudu malam Jumat? Kok mboten malam Minggu? Napa malam Senin saumpami? Keranten enten dalile bahwasane afdalul lail lailatul Jum'ah.
Wengi sing paling apik niku adalah wengi malam Jumat. Lah niku dasare ngoten. Lah lek masalah sesajen niku wau tentang masalah sesajen sing ditangletaken masalah sesajen iku memang warisan leluhur kula kali panjenengan. Warisan. Keranten Indonesia niki kan memang kali Wali Songo itu tidak sewena-wena langsung diberhentikan dari kebiasaan orang pribumi. Singen cobi panjenengan pahami ngeten mawon. Ten Mekah, ten Madinah, napa ten negara-negara lain, enten mboten tumpengan terus enten ingkunge ngoten niku. Mboten enten, ten Indonesia mawon sing ngoten niku. Itu juga tradisi dari nenek moyang kita. Bahwasane ingkungan tumpengan niku pun enten mulai singen. Cuman singen niku sing digawe ingkung niku adalah menungso. Kan ngoten nah. Sing digawe ingkung menungso, kadang nggih daging babi napa ngoten niku. Kalian Wali Songo, kalian para ulama niku mboten dilarang, gak popo ingkungan dilanjutno, gak popo tumpengan dilanjutno, tapi diganti iwak, pitik, terus diganti wedhus, diganti sapi. Mantun ngoten kudu diwacaaken doa-doa yang dimana di dalam doa itu ada lantunan ayat Al-Qur'an. Sehingga baik, ngoten lho, sehingga baik. Kados aku oleh enggak ngekei kopi iki ruh-ruh kate mulih malam Jumat tak ndeleh kopi ambek rokok saumpami. Keranten almarhumah niki wangsul le malam Jumat ngoten niku angsal no mboten? Nggih angsal. Ngoten lho. Angsal. Cuman diniati. Jangan untuk apa namanya? Jangan untuk intine kabeh niat untuk lillahi taala. Niat lillahi taala. Lek saged ditinggal. Lek mboten saged aku kadung yakin ngene iki. Gak iso ditinggal. Nggih mboten napa-napa. Sing penting niku tahlile niku lho. Sing penting tahlile. Mulih kanggo njaluk donga wacan Quran senajan sak kalimo. Kan ngoten nah di dalam syairan niku. Ahli kubur niku mulih wangsul. Mboten minta kopi, mboten minta rokok intine. Kanggo njaluk donga senajan wacan Quran senajan sak kalimo. Berarti nggih diwacakan Al-Qur'an. Sing luwih sae ngoten. Sing luwih sae ngoten. Lek saged ditinggal, lek mboten saged, mboten ditinggal, nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa, sing penting niati lillahi taala. Ngoten. Paham nggih? Nggih, mungkin enten pertanyaan lintune. Sebab nggih. Di dalam kitab niku setan yang membuat orang niku mamang namine niku Wilhan. Niki, namine Wilhan. Jadi setan ini niku namine radi keren, Wilhan. Wilhan itu adalah nama setan yang membuat orang itu supaya bimbang di dalam melakukan ibadah. Lah, untuk menghilangkan mamang tersebut itu prosesnya lama. Tiang niku lek pun nggak ada penyakit mamang, niku angel panjen. Niki prosesnya lama. Biasanya untuk menghilangkan itu harus letirasi guru kula niku harus sering menjerit di dalam hati dengan sebutan Allah. Jadi di dalam hati niku dibanteraken suarane dengan menyebut nama Allah, tapi tidak bersuara. Jangan sampean keluarkan di lisan, cuma menjerit di dalam hati, Allah, Allah, tapi di dalam hati. Itu supaya apa? Supaya setan itu tidak punya ruang di dalam hati. Ngoten. Niki biasanya lek pun mamang ngoten niku pancen radi angel. Nggih memang harus dikerasi. Intine niku harus ada salah seorang yang memang harus berani untuk membuat orang tersebut tidak mamang. Ngiten pondok niku nggih enten sing ngoten niku. Lare-lare salat niku nggih Allah, Allah, gak mari-mari niku. Allah, Allah. Liyane pun ruku sujud niku sik Allah, Allah sik ngoten mawon. Niku nggih kudu digetak ngoten niku. Kudu digetak nggih kalian dinasihati. Sing sampean mamangi opo ngoten, kudu ngoten niku. Dengan seperti itu nanti akan bisa sembuh. Nggih lek obate napa? Nggih obate niku wau, jerit di dalam hati dengan menyebutkan lafaz Allah. Dibanteraken tapi tidak dikeluarkan di lisan. Ngoten, di lisan.
Paham niku nggih? Enten malih napa kula lanjutaken? Lanjut nggih. Kula lanjutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yajibu ala mukallafin ada ujam ima au habbahullahu alaihi wa yajibu alaihi an yu'diyahu alama amarahullahu bihi min ityani bi arkanihi wa syurutihi wa yajtaniba al mubtilatihi wa yajibu alaihi amrun man ra'ahu taraka syai'in minha au ya'ti biha ala ghairi wajiha wa yajibu alaihi qahruhu ala dzalika in qadara alaihi wa illa fayajibu alaihi al-inkar biqalbihi au ajaza ala qahri wal amru wa dzalika adaful iman ay aqalla yalzamul insani indal azli wa yajibu tarku jami'il muharramat. Yang selanjutnya, pasal yang selanjutnya niki menerangkan tentang wajib bagi seorang mukallaf. Niki wajib bagi seorang mukallaf ini harus mencintai Allah dan Rasulnya. Niki yang pertama, mencintai Allah dan Rasulnya. Kemudian juga wajib menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah dan juga wajib menjauhi apa yang sudah dilarang oleh Gusti Allah. Niki bagi orang yang mukallaf. Mukallaf niku nopo? Mukallaf itu adalah orang yang sudah akil. Maksudnya akil niku adalah orang yang sudah bisa membedakan mana baik mana buruk. Biasanya kalau dibuat patokan umur, biasanya adalah kalau orang perempuan ketika sudah menginjak masa haid pertama, itu bisa dikatakan balik. Biasanya tiang istri sing pun mulai menginjak masa haid, niku setidaknya sudah bisa mengerti mana baik mana buruk, mana warna merah, warna putih, warna hitam, itu sudah bisa membedakan. Itu sudah bisa dikatakan balik. Kalau orang laki-laki biasanya sekitar umur 12 ketika ikhtilam. Ikhtilam niku apa? Ikhtilam itu ketika mimpi junub, mimpi keluar mani. Lah itu bisa dikatakan balik. Seorang laki-laki bisa dikatakan balik. Dan balik itu, kriteria balik lagi adalah ketika orang tersebut akil secara tam. Maksudnya akil tam niku apa? Akil secara sempurna. Intinya tidak ada gangguan mental. Otaknya itu sembuh, sehat. Ngoten. Tidak ada gangguan mental. Lek saumpami larini radi mboten sehat. Akali radi mboten, intine mboten normal. Ngoten niku tidak bisa dikatakan mukallaf. Lah, ketika orang itu sudah mukallaf, maka orang tersebut wajib mencintai Gusti Allah dan wajib menjalankan semua perintah-perintah Gusti Allah. Dan juga wajib menjauhi semua larangan-larangan Gusti Allah. Semuanya itu. Semuanya. Apa saja yang diperintahkan Gusti Allah. Nggih kados salat, kados poso, zakat, lan sedayanipun itu adalah perintah-perintah Gusti Allah. Larangan Gusti Allah seperti apa? Seperti semua yang berbau tentang maksiat. Melakukan maksiat. Nah ini, keranten melakukan maksiat niku zaman sakniki niku gampang. Melakukan maksiat itu gampang. Zaman singen saumpami melakukan maksiat itu rada angel biasa. Lek saniki niki gampang. Lah itu untuk menjauhi semua yang memang membuat Allah itu murka. Itu harus dijauhi. Andi wingi niki enten santri tangleten kula tentang masalah menghafal niku angel ngoten lho. Menghafal niku sulit. Hafalan ini ku mboten cepet kados rencange. Dek ini kan ngafalaken Al-Qur'an. Setore nggih ten kula niku lek hafalan Quran niku lemot ngoten mboten kados liyane. Akhire dhek tanglet, ya napa pingin hafalan kula niku kuat. Sekiranya bisa lebih cepat daripada teman-teman saya. Kula mboten saged memberikan nasihat, mboten saged memberikan solusi. Keranten kula nggih mboten cepet hafalane, meskipun kula niki mboten cepet. Cuman kula niki nate maos di dalam kitab. Yang mana Imam Syafi'i pernah dawuh di dalam kitab niku wau. Terus Imam Syafi'i syakautu ila waqi'in su'ahifdi fa arsyadani ila tarkil ma'asi fa innal ilma nurun wa nurullah la yu'talil asi. Tiros Imam Syafi'i syakautu ila waqi'in, aku pernah mengadu kepada guruku. Guru Imam Syafi'i itu namanya Imam Waqi'.
Aku pernah mengadu kepada Imam Waqi ansu'a hifdi, tentang sulitnya aku menghafal terus Imam Syafi'i. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Kemudian Imam Syafi'i memberikan solusi kepadaku supaya aku menjauhi maksiat. Berarti maksiat itu menyebabkan hafalan iku nggih lemot iku nggih maksiat. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Fa innal ilma nurun wa nurullah la yuqtalil asi. Terus Imam Syafi'i bahwasanya ilmu itu adalah cahaya. Dan cahayanya Gusti Allah tidak akan diberikan kepada orang yang ahli maksiat. Berarti intinya memang lek tiang niku pingin ngafalaken Quran, ngafalaken nopo, pingin cepat hafalane, nggih memang tarkil maasi. Harus meninggalkan maksiat. Nah niku adalah penyakit yang terbesar niku. Nah, maksiat niku kathah nggih kados biasa sing disairaken kula kali panjenengan tentang rasan-rasan. Mboten niku kan maksiat tinggian. Mboten sadar. Kula kali panjenengan niku mboten sadar. Kadang sekarang niki ada ghibah atau ada rasan-rasan versi baru. Mboten rasan-rasan secara lisan tapi secara tangan. Yaitu adalah ngetik di WA, ngoten niku. Niku kan lak sami ngoten niku. Nah, niku sami. Ini yang disebut dengan menjauhi semua apa yang dilarang oleh Gusti Allah. Dan juga kula kali panjenengan memiliki kewajiban untuk mengingatkan. Ini kita mriki dijelaskan, untuk mengingatkan saudara kula kali panjenengan apabila saudara kula kali panjenengan melakukan maksiat. Wajib mengingatkan. Keranten di dalam hadis itu disebutkan disebutkan bahwasanya apabila panjenengan itu melihat seseorang itu melakukan maksiat, maka harus panjenengan itu fal yugoyir biyadi. Maka panjenengan itu harus mengingatkan orang tersebut dengan kekuatan, dengan kekuasaan, dengan kekuatan. Fa in lam yastati. Apabila panjenengan tidak bisa mengingatkan saudara panjenengan itu dengan kekuatan, fa in lam yastati fabilisani. Maka ingatkanlah secara lisan. Diingatkan secara lisan, nggih ditimbali. Aku iki sayang nang sampean, aku iki saaken nang sampean. Sampeyan aja nglakoni ngene. Lek sik gelem tak kandhani, lek gak gelem ya gak apa-apa. Ngoten. Iki cuma kewajibanku ngilingno nang sampean. Nah, itu fabilisani. Fa illam yastati, saumpami tiyang ini ku ganas. Lek saumane dinasihati langsung bacok saumpamane. Saking ganase. Terus ya napa? Fabiqalbi. Panjenengan tetap harus ingkar tapi di dalam hati, di dalam hati. Fa innahu adaful iman. Sedangkan orang yang ingkar di dalam hati tidak secara lisan atau tidak secara kekuatan, maka itu termasuk paling lemah-lemahnya iman. Sing penting ingkar, ya Allah Gusti arekku kok ngono. Muga-muga kali panjenengan diparingi tobat. Muga-muga kali panjenengan diparingi hidayah. Lah ngoten niku, itu adalah ingkar bil qalbi. Ingkar bil qalbi. Ini wajib, bagi kita wajib seperti itu. Karena ada pemahaman seperti ini. Sekarang ini kan banyak rame tentang amal ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf niku napa? Amar ma'ruf nggih kados kula kali panjenengan niki menjalankan sesuatu yang diwajibkan oleh Allah. Nggih amar ma'ruf, datang ke musola, sholat jamaah, poso bulan Ramadan, itu adalah amar ma'ruf. Nahi mungkar. Nahi mungkar seperti apa? Nahi mungkar itu adalah menjauhi diri dari perbuatan maksiat dan juga mengingatkan saudara-saudara kita dari melakukan maksiat. Lah niki ada dua versi di dalam ulama. Ulama sing radi kereng itu mengatakan bahwasanya nahi mungkar itu harus dengan kekerasan. Sehingga apabila contoh biasanya lek ulama-ulama sing kereng biasanya lek ada napa niku bulan Ramadan kok enten warung-warung tasih buka niki biasanya dibuat dengan kekerasan. Dipaksa untuk menutup warung-warung tersebut. Ada ulama yang tidak seperti itu. Ulama yang lemah lembut kalem. Seperti halnya ulama Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal niku setiap 1 bulan sekali itu masuk ke dalam hiburan. Masuk ke tempat hiburan. Contohnya sama nih sakniki di tempat nopo guys. Ini koyo semacam diskotik nopo ngoten. Niku masuk Imam Ahmad bin Hambal masuk ke situ. Lah ketika masuk ke tempat hiburan, Imam Ahmad bin Hambal selalu berdoa, ya Allah, panjenengan adalah zat yang maha mengetahui. Panjenengan tahu bahwasanya semua hambamu sekarang ini lagi bersenang-senang di tempat ini. Dan saya mohon ya Allah supaya hambamu yang bersenang-senang di malam ini
kelak di akhirat juga bersenang-senang di surga panjenengan. Doanya baik, tidak mendoakan celaka. Itu Imam Ahmad bin Hambal. Enten ulama sing radi kasar, sing keras, masuk ke dalam tempat hiburan, dibubarkan tempat hiburan dengan makai pentungan. Ngoten niku nggih wonten. Nah itu apakah salah? Semuanya benar. Semuanya benar. Cuma kadang yang salah niku adalah kita. Karena kita tidak bisa untuk memahami apa yang dimaksud mereka. Ngoten. Apa yang dimaksud mereka. Tapi kalau kita mengikuti ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang dibawa oleh Wali Songo, maka kita dianjurkan untuk memakai lemah lembut. Kanten Wali Songo itu menyebarkan agama Islam di Indonesia, niku tidak pakai peperangan. Tidak pakai peperangan Wali Songo niku. Nah, Wali Songo itu dengan cara lemah lembut, dengan santun. Nah, itu Wali Songo. Sehingga kalau kali panjenengan ini juga harus dianjurkan seperti itu. Saumpama zaman sakniki tiyang niku dipaksa masuk Islam nggih paling nggih lisane tok sing mlebu Islam, atine mboten. Tapi ketika kula kali panjenengan bisa memakai akhlakul karimah yang baik, bisa memakai tutur kata yang lembut, maka bukan mulutnya mereka yang kita ambil, tapi hatinya. Ketika hatinya sudah diambil, ketika hatinya sudah Islam, maka akan Islam keseluruhannya. Nah itu. Jadi itu adalah visi misi kita di situ. Makanya kula niku biasa nih, kula nggak ada rutinan lari-lari nem-nem niku ten daerah Baranan niku kula nggih nggak ada rutinan mriku, kula nggih sering matur ten lari-lari niku bahwasane wis gak apa-apa. Sampeyan sik nakal saiki gak apa-apa. Lek kula ngoten. Gak apa-apa nakal. Intine napa? Intine tiyang niku lek nakal dipaksakan untuk berhenti. Niku biasa berhentine mboten ikhlas. Lek kula lantur mawon mboten napa-napa. Sing penting sampean lek selawatan melok selawatan. Salat melok salat. Lek iso kudu cida mbek ulama. Lek kula ngoten. Insyaallah mangke panjenengan niku bisa tobat dengan sendirinya. Bisa tobat dengan sendirinya. Pun mboten usah dipaksa. Ngoten niku mboten usah dipaksa. Ini yang disebut dengan adalah mengingatkan saudara kita sesama muslim. Wahia murtaqibiha waman uhu kohron minha in qadara alaihi wa illa wajaba alaihi ayun karadzalika biqalbihi wa mufaraqahu maudhi'a ma'syati wal muharu wal haramu ma tawa'adallahu murtaqibahu bil aqabi wa wa'ada tarikahu bis sawab. Dan kita juga harus berhak memberikan nasihat kepada saudara kita bahwasanya apabila kula kali panjenengan ini melakukan kebaikan, Allah akan memberikan ganjaran yang luar biasa. Dan apabila kula kali panjenengan ini meninggalkan melakukan keburukan atau maksiat kepada Allah, maka Allah akan memberikan siksa yang sangat pedih. Nah, itu harus kita sampaikan kepada saudara kita supaya saudara kita itu berpikir bahwasanya agama yang kita jalankan ini adalah bukan agama main-main. Ngoten. Nah, niki para jamaah ingkang minulya, mungkin sampai di sini ada pertanyaan atau sudah paham? Mboten enten pertanyaan? Sampun, mboten enten? Nggih, ini saya lanjutkan sedikit bahwasannya kula kali panjenengan niki harus merasa bersyukur nggih. Derek pengaosan ten ustad-ustad ten mushola Darussalam ngeten niki harus bersyukur. Sinten mawon ustadz niku harus bersyukur. Sing penting panjenengan lek kajenge ngaos cari ustad yang memiliki nasab keilmuan yang jelas. Ngoten. Yang jelas. Lek pun ngaos ngeten niki harus bersyukur. Keranten enten dawuh yang mengatakan man yuridillahu bi khairon yufaqihu fiddin. Bahwasane man utawi sapa wonge iku yuridu ngersakake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man. Yufaqihu mongko bakal mahamake sapa Allah ing man fiddine ing dalam urusan agama. Lah berarti intine napa? Tiyang niku lek dikarepaken sae kalian Gusti Allah, tiyang niku pasti kalian Gusti Allah niku digiring atine untuk menuju tempat-tempat ilmu. Lah berarti panjenengan lek masuk ke dalam tempat-tempat ilmu niki termasuk panjenengan niki dikarepaken kalian Gusti Allah untuk menjadi tiang sing sae. Keranten digiring.
Tidak semua orang niku digiring kalian Gusti Allah untuk menuju ke tempat-tempat ilmu. Nopo sih tempat ilmu itu kok sangat istimewa daripada tempat zikir. Ilmu kalian zikir niku luwih sae tempat ilmu. Nopo kok luwih sae tempat ilmu? Keranten panjenengan semerap lek zikir niku pahalane ageng, keranten panjenengan ngaos. Keranten panjenengan ada di tempat ilmu. Lek sawise panjenengan mboten nate di tempat ilmu, tidak pernah mengaji, panjenengan nggih mboten semerap bahwasanya pahalanya zikir sangat besar. Panjenengan semerap salat jamaah niku 17 derajat. Tiang sing purun jamaah niku ganjarane 17 derajat. Tapi pahalane luwih gede pahalane ngaji. Napa oh? Keranten panjenengan semerap lek jamaah 17 derajat niku saking ngaji. Ngoten. Saking ngaji. Panjenengan semerap lek salaman kalian para ulama niku dikatakan bahwasanya tirasi Gusti Kanjeng Nabi sing sering kula sampaiaken man sofahani au man sofahani dakhalal jannah. Sapa wong sing salaman be aku utawa wong iku pernah salaman be aku, maka wong iku mang bakal mlebu swarga. Lek panjenengan berebut salaman kalian para ulama, para habaib. Lah panjenengan itu pahalanya besar, tapi lebih besar panjenengan ngaji. Napa oh? Keranten panjenengan semerap lek salaman kali para kiai, para habaib niku pahalane besar ketika panjenengan ngaji. Ngoten. Berarti intine paling gede nih pahala itu ketika panjenengan ngaos. Niki paling besar pahalane. Malahan di dalam kitab dikatakan senajano tiang niku wau cuman tilem tok niki, tapi di dalam pengajian itu termasuk tidur yang paling baik. Keranten di dalam tidurnya dia mendengarkan ilmu-ilmu Allah. Keranten sakniki kata tiang niku hafal Quran tapi mboten semerap isine. Napa oh? Nggih cuma ngafalaken mawon mboten purun ngaji. Kathah tiang niku hafal hadis tapi mboten sae akhlaki. Napa oh? Keranten kiambake ngafalaken hadis untuk dakwah, tapi kiambake mboten memahami hadis, mboten ngeresapi hadis. Padahal Wali Songo nate dawuh ya napa? Tombo ati 5 perkarane sing salah setunggalé napa? Maca Quran, angen-angen samaknane. Dadi maca Quran kudu diangen-angen samaknane. Mboten maca Quran dipenakno lagune. Tapi maca Quran angen-angen samaknane. Lho panjenengan saged semerap Quran niku maknane yo napa? Dengan cara ngaji. Nah, niku dengan cara ngaji. Seperti kitab kados ngeten niki, ini adalah isi dari Al-Qur'an. Jadi isi dari Al-Qur'an itu kitab-kitab yang kita pelajari setiap pengajian. Kados pengajiane Gus Murtado, kados pengajiane Ustadz Ato, itu juga adalah isi kandungan dari Al-Qur'an. Nggih muga-muga kula kali panjenengan sedaya tasik diparingi sehat kalian Gusti Allah. Diparingi umur ingkang panjang, diparingi rezeki ingkang kathah barokah, diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma di sultanil azim wa din manil qadim wa dil wajhil karim wa wali kalimati tamati wa da'watil mustajabati ankil hasan wal husain min anfusil hakil ain al qudrati wan nadirin wa inil insi wal jinni wa yakadul ladzina kafaru la yuzlikuna bi absarihim lamma sami'u dzikra yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dzikrun alamin wa mustajab luqmanil hakim wa warisa sulaimanu daud alaihi salam al wadul arsyil majid rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.